Kayabe tala pu king kekatamung panalangin ding makatuki. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang familia. Emilu, Edison, Edelid, Luisa, Alicia May, Con, Lian, Razel David, AJ, Bon, Jaja, Kaikai, Mary Sophie, Leonard Andrew, Lena David, Elica and Edcon, JV Malig, David and Layug family, Rochelle, Rachel, Lane, Pat, Janelle, JV, CK, Irene, Leah, Christopher, Zenaida, Crizen and Nicole Cuenco, Remedios Taruk, Francisco and Clarita Serrano, Romnick and Francia Pasha, Patrick J. Serrano, Nicolo, Franco Pasha, Francesca Serrano, James Ocampo, Francis Jan and Eljana Gia Serrano, Ricardo and Consuelo Magtoto, Belencia Saplala, Paul Castro, King Joel and Rona, Duya and Gonzalez family, Christopher, Zenaida, Crizen and Nicole Cuenco, Remedios Taruk, Fred Kayanan, Purita Kiambao, Nicole Ann Diaz, Gerald Lazver, Jean Caburata, Joel Gonzalez, Christopher Dungo, Jesse, Jonah, Rolly, Michael, Maria, Nonad, Liza de Mesa, JP and Joan de Mesa, Jocelyn Romero, Fidela Guanlao, Ferry and Mercy Sazon, Jake and Diane Sazon, Carmina and Jensen David, Emelita and Carmelino Manila, Cristal Micaela Manila, Jenica Minea and Clark Jacob David, Shan, Carlen and Luan Dizon, Pineda and Santiago family, Pasencio Sanchez, Eileen Mañalac, Randolph Sanchez, Danganan and Teñoso family, Andrew Maninang, Roel and Catalina Diwa, Cecil and Jeff Pineda, Aurea Kanyanan, Beth, Bay and June David, Joe Santiago and Nerio Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Sherry, Mandrick, Micaela and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamdong, Kennard, Ann King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dauch, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie and Jack Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Arlene and Nelson and Randy David, Teresita, Renato, Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristoval, Cedric, Lisa, and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Alfred Jr., Alicia, John Alfred, April, Aliana, Ani Kakayanan, Angela Minaves, Bong and Jasmine Minaves, Jeffrey and Mercy Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francisco Lasco, Adolfo Garcia, Sikat and Almario family, Arlene, Nelson and Randy David, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jen Castro, Cheryl Regala, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario, Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeromio Jr., Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lizelle Zapanta, Edgar Gatus, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sazon, Jake and Diane Sazon, Monri and Marijo Marquez, Rodriguez and Estrella family, Layog and Mario family. Para king makapasubaling kayaduanan di Gosh Gadi, Liana Marie Parayo, Christopher Justembaste, Aurora Saplala, Joel Magtoto, Alvin, Andrew, John Paul, Catherine, and Hermisa Maninang, Ramil and Lian Manlutak, Manlulu family, pamilya ng Apong Jong, Rodriguez family, Virginia Kayanan, Joel Cugon, Grace Kayanan, Annie Vichelle Santiago, George and Marilyn Hinco, Bernard and Richie Rivera, Maxine Chua, Pilar Ocampo, Ralph, Hazel, John Romel, April, Rodenel, Carlota, Raymar, Mariel Laika Manlutak, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gozum, Boyet, Rexen, and Roderick David, Vivian Lapira, Agnes David, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Josh Tinihinco, BM Tonton Torres, Maria Aurora Yuzon, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, Conrado Vista, Betty Ong, Johnson Paul and Jean Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Chicharing, Willie and Irene Castro, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Minerva, Concepcion, Charmaine, and Cariza Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Mark Jenner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrin Aaron and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Primitivo Ponce, Angelita David, Crispin Gatus, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Irene Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Digacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris, and Liza Pineda, Nel, Arlene, and Ferdy Nuki, Lita Manalang, Luisito Aquino, Michael Lopez, Edwin Magtoto, John Paulo, Edgar, Joan, Ralph Malcolm David, Clarice, Elaine, Ervi, Heidi, Mark, Jessel, Jonalyn, Maria Angela, Erica, Clarita, Estelita, Jose Albi, Ann Marjorie, Rodel and Jinky Manyalak, Para king malagwang kapaldanan di J. Clarence Gomez, Victoria Coronel, Paquito Kayanan, Jonalyn Regala, Rogelio Duya, Victoria Wahe, Enrique and Lutgara Jimeno, Roculo Reves, Beng Leonardo, Mario Aguilar, Nora Manlulu, Maylene Pamintuan, Dionisio Cuenco, Calvin Cortez, Marsing Lagman, Prince Gerson Punsalan, Angel Elino de Matria Raimundo Sunglao, Remigio Gozum Sr., Francis Gilbert Mahia, Miniela Bria Danganan, Sammy Rosario Soriano, Rosario Mendoza, Sin Carlo Bautista, Karen Bautista, Gabriel Ragonsi, Arceli Valerio, Lucia Taruk, Ernesto Mendoza, Edifania Leonco, Melchor, Reynaldo, Jamie, John John, and Clarence David. Jotan Tenco, Raul Manalak, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Nerita and Hermie Cangco, Ricardo and Gemma Lanslalaw, Lorenzo Alipio, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Arceli Valerio, Lads Flores, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Tiburcio and Anastasia Magsino, Richard and Gilbert Cuenco, Germany Fansher, Lucia Flores, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pacatcatin, Aida Misa, Romeo Cruz, Jose Castro, Roculo Reveles, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Maria Osorio, Wenceslao Coniero, Estrelita Rosario, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedia Bituin, Betia Cañonero, Venidia Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirino Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guenlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amando Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Efren Padilla, Fidel Soriano, Rol Lenny Gosum, Juanito Manlutak. Para king kapanayan ding kaladua di Benjamin, Concardio, Nicolas, Alberto, Rosario, Edwin, Carlos Senior, Avelina, Orlando, Teresa, Francine, Virginia, Lorenzo, Christine Joy, Pasensia Parbo, Glenn, Ines, Inocencio, Cirilo, Apolonio, Maglarosa, Antonio, Imelda, Romeo, Miguel, Edgardo, Florentino, Dominador, Juanita, Mariano, Luz, Benjamin, Angelina, Francisca, Pedro, Rosa, Dionisio, Lucia, Joe Alfred Sanchez, Aisha Ricalde, Juanito, Jenny, Felix, Trining, Juanita, Miguel, Rosa, Primo, Bert, Pedro, Salvador, Felisa, Isaias, Consorcia, Coronela, Victoria, Josefa, Verino, Victoria, Pablo, Lourdes, Eduardo, Mateo, Maria, Pablo, Francisco, Nicasio, Barbara, Alfredo, Reynaldo, Lydia, Roberto, Erlinda, Fenvi, Aldrin, Ricky, Shano, Estria, Nicolas, Meren, Simang, Ilong, Teria, Sico, Vino, Lydia, Raimundo, Dionisia, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roel, Alma, Nelson, Lydia, Tomas, Alfonso, Karing, Lading, Joseph, Beatriz, Father Elmer Gonzalez, Filmer, Juanito, Delia, Honorio, Arcadia, Sonny Kiambao, Lucia, Filomena, Yolalila, Renato, Marinil, Consolacion, Priscilla, Virginia, Roberto, Jacinto Senior and Junior Lorento, Emerciana, Salvador, Lucia, Regino, Ronnie, Jose, Macario, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Giel, Jarvin, Renato, Vicente, Virginia, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Orit Austin, Juan, Dominga, Tarcisio, Prince Noah, Virilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Miguel, Pasensia, Cora, Noring, Corazon, Jerry, Ronnie, Jessie, Humbilina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Marciano, Macario, Philip Vincent, Paul Christian, Felipe, Eugolio, Macario, Emerciana, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Romeo, Eduardo, Elena, Normita, Sabina, Edencio, Margarita, Lita, Francisco, Jonathan, Pacifico, Benedita, Jerry, Alice, Ellen, Reynaldo, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Charmaine, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segunda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Arky, Nico, Damasa, Cosme, Carmelita, Marcelina, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerciana, Claudia, Jose Apolonia, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Jeffrey, Fernando, Jeneline, Roberto, Trinidad, Juana, Pedro, Rogelio, Regina, Edilia, Duna, Romeo, Baby Clark, Juliana, Fernando, Carmen, Kiyashi, Jesus, Antonio, Alfredo, Ruben, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ermi, Mirna, Pablo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Gerano, Nestor, Irene, Cecilio, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcus, Vicente, Elida, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcos, Vicente, Elida, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudres, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosario, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Carito, Filo, Roman, Lusing, Jorela, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laurina, Filenio, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Belanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medala, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constantincia, Roylon, Quintin Senior, Quintin Junior, Belencia, Roberto, Belen Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Caroline, Joel, Lenani, Carmelita, Isidro, Lolita, Anicete, Jinggoy, Vitug, Pedro, Remedios, Vicente, Crescente, Estrella, Antonia, Lino, Maria, Jose, Remigio, Juanita, Luciano Junior, Luciano Senior. At ding anggang maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni anting metung a familia, ban surian ing kekatamung sarili, ngening malapit na ing malyaldo, nung talagang akilala taya at aranasan taya ing Ginu king pamibie-bie tamu. Nung miyawa tamu king kayang ganaka, pakalulu at lugud para king metung at metung. Anyaduan taya pu ing kayang kapatawaran, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Ginung Jesus, dinatang ka king kekaming yatu, e ban atulan me, nune ban iligtas me, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, sasabian mu kekami, ume na kayu at e na mikakasalang pasibayu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, potang mikakasala kami, iangat mu kami at itimawa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning bie, iti ya ing mayap a balitang paramdam mu kekami ngeni, kapamilatan na ning mabie mung larawan i Jesucristo. Ing lugud masikan kesa king kamatayan, at pagnasan meng mie at lubus mibayu ing palpikasala. Bustan mung e na ke mie king milabas ming pamikasala, nune itimawa mu kami alang-alang king kekang lugud at bie. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Magsalita ya ing Ginu a ginawang dalan libutad ning dagat, metung a pidalanan libutad ning mapanganib a danuan. Dela ne ing mayupayang armada king kasiran, ing armada ring karung pangera at kabayu. Miragsa la at kapilan man e na pasibayung talakad. Anti ing api ing sulu mitda la. Oneng ing Ginu sasabian na, kalingwan yu na la ring bageng mengapapauna. Kareti e na kayu manalakaran pa. Panayan yu ing bage a kakung daptan. Mapapalyari na, ngeni pa akakit yu na. Gawa kung dalan libutad ning ilang, at dinan da kayung batis a mamagus king disyertu. Galangan da ku agyang ding mangabangis a animal. Ding asung gubat at ding ayup a ostrich, purian da ku potang payagusan ku na la ring batis king disyertu. Ban munye danum karing taung pinili ku. Ila ring taung lelangan ku para king sarili ku, at ikanta ra ku kaku ing kapurian. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mangarakulang bage, ding depat ning Ginu, para kekatamu Inyang binalik na kami ning Ginu karin Jerusalem, balamu wari maninap kami mu. Sasagakgak kami at magkanta king tula mi. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu, para kekatamu tula tamu e mu nanu. Kanita ngarang sinabi ring bansang manakit, ing depat ning Ginu para karela binang makapagmulala. Tune pin makapagmulala ing depat na para kekatamu. Mesaya kaming e mu nanu. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu, para kekatamu tula tamu e mu nanu. Minawa ke sanang pasibayu, O Ginu, anting danum a babie ning uran karing mengalanging ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupupul la. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu, para kekatamu tula tamu e mu nanu. Detang tatangis kabang daralan da ing bining itanam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ing karelang pupul. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu, para kekatamu tula tamu e mu nanu. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu, para kekatamu tula tamu e mu nanu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Ing sabla lalawan kung alang kapakinabangnan. Alang-alang king metung a bage tutung maulaga. Iti at e aliwa, nune ing aku, akilala ke i Kristo Jesus a Ginu ku. Alang-alang kang Kristo Jesus, pibatan ku ing pangabating ning sabla. Lalawan kung antimong alang kwenta ing sabla, akamtan mi ya sana i Jesus, at lubus kung miyabe keya. Mipabanalan ku e king kapamilatan na ning nanumang kapamintuan king kautusan, nune king kapamilatan na ning pamanyalpantaya kang Kristo. Iti ing kabanalan a manibatan king Dios at makatalakad king kasalpantayanan. Ing bukud mung buri ku, apin ing akilala ke i Kristo, at panamdaman ku itang upaya na ning pangasubli nang mebie. At ing miyabe ku king kasakitan na, ban milupa ku keya king kamatayan na. At ayasahan kung aku mismu, miyabe ku king pamanyubli rang mie ding mete. E ku sasabian king ikua ku nang tinggap iti, o king aku, banal na ku. E ku pin patugut magkapilit, ban akua ku iti, uling king Kristo Jesus, ikua na na ku. Wa kapatad, e ku isipan king ikua ku nang apikarasan, dapot ing bukud mung daraptan ku, ya pin ing kakalingwan ku ing delanan ku na, at daraptan ku ing sablang agyu ku, ban pakirasan ing atyu king arapan ku. Inya pupulayi kung matulid king pakirasan ku, ban akua ke ing premyu a alang aliwa, nune ing bie alang angga karing banua, a yayaus ning Dios king kapamilatan nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Sumisi kayu at magbalik lub kanaku king mabilug yung pusu, uling maganaka ku at mipnu king pamaglunus. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panahun a ita, minta ya i Jesus king bunduk ding Olibo, at kabukasan abak a maranun, minta yang pasibayu king templu. Lepitan de ring sablang tau karin, linukluk ya i Jesus at tiru na la. Dela re king arapan na ring talaturu ning kautusan at ding Pariseo ing metung a babaing merakap makipangalugud. Pepatalakaran de ing babai king arapan da at ngara kang Jesus, "Maestro, merakap ya ing babaing iting makipangalugud. At agpang king kautusan, inutus na kekatamung Moises, king ing anti kaniting babai, paten ya king basibas batu. Nanu ing asabi mu tungkul kaya?" Sinabi ra iti ba deng pakirakpan i Jesus, ban atin lang abusbus laban kaya. Dinuku ya i Jesus, at king kapamilatan na ning taliri na, sinulat ya king gabun. Sigiran de king karelang pamangutang, anya inarapan na lang Jesus, at sinabi na karela, "Ing ninuman alang kasalanan kekayu, ya ing munang masibas kaya." Dinuku yang pasibayu at sinulat ya king gabun. Anyang dimdam da iti, meko la tunggal-tunggal, megumpisa king matuang dili. I Jesus namu ing melakwan at ing babaing makatalakad arapan na. Minatna ya i Jesus at ngana king babai, "Nu la karin? Ala waring mitagan metung man ban matul keka?" Nganang mekibat ning babai, "Ala pu." At nganang Jesus, "Aku man, e ra ka atulan. Mako na ka at e na ka mikakasalang pasibayu." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Dimdam yu ne pu siguru inyang minuna ining kuwentu, minsan keng bie na ning Ginu tang Jesucristo. Ibat ya pu king Ebanghelyo nang San Juan, chapter 8, verses 1 to 11. So, minsan abak maranun, kabang manaral ya i Jesus king templo, dinatang la ring makatua na ning balen, ding Pariseo, eskriba, kakaladkaran de ing metung a babaing merakap makipangalugud. Buri nang sabian, aliwa ing asawa na yang abe na. Dela de kang Jesus, itang da, "Nanung asabi mu king babaing aiti?" Uling king batas da pu, klaru ya. Keng batas da, istung ating babaing merakap, aliwa ing asawa ing kayabe na, ikutkut de king gabun kapit nang katawan, kaybat pamasibasan deng batu hanggang mate ya. Makanyan pu kasaklap ing danasan na ning metung babaing makanyan. So, kitang da kang Jesus, "Nanung asabi mu kaniti?" Bayu taya pu kutnan i Jesus, buri kong kutnan dening makatua, dening Pariseo, na mengaladkad keng babai arapan na Jesus. Kutang ku karela, makananu deng arakap ing babaing aini? Manyilip la? Alben de? Kadua, nukarin ya ing lalaking abe na? Dapat kayabe ya naman, parehu lang mikasala. Dapat kayabe yang keladkad da karin. Pero ala yu. Katlung kutang, kagalang gagamitan ya ing babai. Sinilu deng talaga, balang ating abusbus king Ginu tang Jesucristo. Na yang sasabian nang San Juan keng Ebanghelyo. So, balamu ginamit ya mu ing babai. Pero e tala pu kukutnan makanyan dening Pariseo, uling buri na sabian ita, husgan ta na la na e na buri ning Ginu. Kutnan ta ne mu ing Ginu, nanung gewa na, nanung sinulat na keng daliri na keng gabun, anyang erap de kaya ing babai. Ating sasabing sinulat no ngan ding kasalanan da retang makatuang midala keng babai. Pero e ku pu maniwala kanita, nung ita ing gewa na, aru, pangasubli nang mebie, e pa ya ring susulat karing kasalanan da ring makatuang areta. Ali. Or migdoodle ya ing Ginu. Ay sabian doodle, potang ala kang agawa, potang manay kang oras, kuanan me ing ballpen mu, kaybat sulat-sulat ka, kunwaring susulat, pero ala na ka man susulat. Ayan. O kaya, anting anak a mangalati, ing gewa na ning Ginu, sinulat yang gulis, lupa na niyang anak tamu. Istung linampas ka keng gulis a yan, tumbukan tamu. Pero, e ke buring pangunahan ing Ginu, nanung sinulat na king gabun. Ing buri ku pung lawan tamu at mag-aral tamu, ketang gewa na ning Ginu anting pakibat karela. At nanu pu ing minuna nang diling gewa ning Ginu? Anyang erap de, keladkad de ing babai ngaining mikasala king arapan da at arapan nang Jesus. Simple mu ing gewa na ning Ginu. E binulad, nune dinuku ya. Dinuku ya ing Ginu. Maniwala ku pu ing babai e de telakad arapan na ning Ginu. Keladkad de pin e. Nya maniwala ku, makasakab ya ing babai itang oras a ita. So, ing gewa na ning Ginu, dinuku yang bagya-bagya, ba neng lawan masalese ining babai. Buri nang sabian kareng Pariseo, E da ko kalupa, e da ko kapante, mapaghusga, mapaghusgang tau. Buri nang sabian ning Ginu, e na ku man matas, ali naman yaku ing batas. O tatangalan yu ku, nune lawen tamu pamu, lawen taya pamu, talaga ining babaing ayni. Nanu rugung panamdaman na? Nanung araranasan na? Nanu talagang milyari? Nanu talaga ing sitwasyun na? Potang e ta agad-agad maghusga, lawen ta pamu nanu talagang milyari, nanu talaga ing kwentu, mekad manaliwa tamu pamanatul king metung at metung. Potang e ta makiagnan, buri da ring mabini, buri na ning survey ini, buri da ring dakal a tau ini, ali li pu. Tahimik kayung duku, mitmung kababan, lonye pa ing sitwasyun da rening mangalipin na paghusgan da. Lawen yu pu talaga nang malilyari karela? At mekad kaybat na nita, manaliwa ko panlalawe king egana-gana. Amen? Amen. Problema ku kanini, makananung talakad keni. Nelson, so mu ku pamu. Thank you. Kadua pu, ing Ginu e na agad pinatung ing hatul na. He suspended his decision. Migdesisyun ya rin, minatul ya rin, pero inagwanta na pa. E ne agad hetulan. Anya ing kutang na karing makapadurut karin, ninung alang kasalanan kekayu, ya ing mumunang mugse batu. Atatandanan ke pu ing pakibat nang Pope Francis. Ing Ginu parati nang sasabian, metung karing kasama na ing maghusga. Angga ring alagad na parati nang sasabian karela, e ko maghusga. Nung buri yung e na ko husgan ning Ibpa, e ko maghusga. Ita pu ing, ita ing kaburian na ning Ginu. I Pope Francis pu minsan kitnan de. Pope Francis, ngara, nanung palage mu kareng bakla, kareng tomboy, kareng LGBTQRSUVXYZ? Nanu pu karakal den, e ku na balu nanu-nanu. So, nang palage mu karela? Mekibat na mu pung Pope Francis, ninu yaku para husgan la? Ninu aku para husgan la? Balu na pu ning Ginu, e pamanatul ing makapagkonberte keng babaing ayni, nune lunus ampong pamanintindi. At ita ing binye na, imbes na hatul, ing binye na lunus, kume na ka, e na ka mikakasalang pasibayu. Balu da pu ring pengari ini, ing makapagbayu keng anak yu, ali, siya pumul gewa mu yu, ali pu. Makapagbayu keng anak mu, ing kekong pamanintindi ampong lunus karela. Ini pu ing tune makapagbayu king tau. Anya anggang atin yang desisyun ing Ginu, anggang atin yang hatul ing Ginu, ing tauli nang penabilin keng babai, e na ka mikakasalang pasibayu. Buri nang sabian, ing Ginu balu na ing kasalanan na. Pero aliwa ita ing sinabi na. E na sinabi, loko, ining kasalanan mu, ali li pu. Ing kayang lunus, yang miniral, ing kayang lunus, yang menibabo. Kume na ka, at e na ka mikakasalang pasibayu. Ya ing tune makapagbalik lub kekatamu king Ginung Dios. Amen? Amen. Tauli pung kuwentu. Minsan ating limang anak a mangalati. Mekapulut lang masanting a tuta. At ne santing, at ne cute ing tuta. So, e da balu kaninu ya miras, buri de ngan. Mipapate la. So, anggang mikasundu la ngana, makanini namu ngara. Ninuman kekatamu makapagsalitang pekamaragul a kalaraman, kaya ya ing tuta. So, ninuman makasabing pekamaragul a kalaraman, kaya ya ing tuta. So, megumpisa lang memagmayabang, memaglaram dening anak, Pekamaragul da ing bale da, pekamatapang i tatang da, pekaganaka i ima da, pekabuisit i koya da, pekastriktu i atsi da. Anggang nyang dela na no ning pari. Dimdam na la. Kitang na ning pari, "O itong, nanung pipapaten yu?" Mekibat la reng anak, "Among," ngara, "menakit ke pung tuta at nekasanting, e mi balu kaninu ya miras, so ing gewa mi, ninuman makapagsalitang maragul a kalaraman kekami, kaya ya ing tuta." Anyang dimdam na ning pari ita, mimua ya, pinyagap na la, "Siya pu yu," ngana, "anyang malati ku, ni katiting a kalaraman, ala kung binggit, ala kung sinabi king bie ku." Miglalawe la ring anak, kinua de ing tuta, binie de kang among, "Among, ikayu pung menyambut," ngara. Wa, ninu mu kekatamu ing e mikasala? Ninu mu kekatamu ing alang kasalanan? Aganaka ke pu minsan pa i Pope Francis, minsan inamin na, yaman atin yang kasalanan. Yaman minsan keng bie na, menako ya. Anak ya pung pari kanu kanita, mete ya ing idol nang pari. Minta ya keng burol ning idol nang pari, nikit ne, makakera ne ining pari, atin yang tatalnan rosaryo. Nikit ne itang rosaryong Pope Francis, at nekasanting ing krus. Ing gewa na, miglalawe ya, alang tau, bagya-bagya, kinua ne itang krus ning rosaryo, pikli ne, at binulsa ne. Bisa yang mika-souvenir kening idol nang pari. Ing papa yan, a? Aku man pu minsan mipasyal ku king Lourdes, France. Nikit ko retang rosaryong nikbag da reng taung meulu. Kakanadu king bitis na ning Birhen, detang rosaryong meulu. Ay, at no pangasanting detang rosaryo. Aburi keng metung. Abutan ku ne sana para kuanan ke, sayang ya, likuan de karin. Ru, maap namu, e ke abut, e ke ikua. Ninu itamu para maghusga ing metung at metung? Nune, sabian na ning Ginu, e pa maghusga. Lunus ing pakit yu, iti ing magpabayu ing metung at metung. Ume na kayu, at e na ko mikakasalang pasibayu. Amen. Talakad ta pu. Idaun ta la ngeni king Ginu ring kekatamung panalangin, at nga tamung maus kaya, Ginu, Ginu ning bie, keka ke manalig. Ita ngan pu. Ginu ning bie, keka ke manalig. Para king Santa Iglesiang kaluguran mi, ban king yatu mi, maging metung yang lugal at metung yang atanda ning kapatawaran at pamikasundu, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, keka ke manalig. Para karing manatul at ding miyatulan na, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, keka ke manalig. Para karing sira pibale-bale at para karing pamilyang misasanmetung, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, keka ke manalig. Para karing mesugat pauli ning kasakitan ning bie, at para karetang manatiling ating kapanaligan, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, keka ke manalig. Panalangin ta la pu ring kapatad tamung mag-birthday, Dominga Culala, Rick Garcia, Linda Angeles, Isabel Caoleng, Lovely Castro, Jeffrey at Angel Unica Ramos, April Joy Santos, April Joy Felipe, Marjorie Elvan Buena, Ashley Noel Vitug, Kathleen Kate Mendoza, Micaela Bautista, Adelma Evangelista, Lucas Manlugon, Crystal Jade Rodriguez, Arnold Raca, Rodora Lynn Tababa, Pablo Nadonga, Luz Ilustrisino, para pu king kapasalamatan da ri Fe at Paul Reyes, Ofelia at Edwin Raca, para king kapatad tamung masakit, Marites Ducut, para king kaladua ra ri Encarnacion Villanueva, Emelita, Manuel, Nene, Ofelia, Nestor, Jose, Gliceria, Truman, Jovita, Jordan, Laureano, Henry, Corazon, Abelardo, at para pu karing sarili tang intention, deng familia tamu, ing bansa tamu, tahimik tayang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, turuanan yu pung kababan ding pusu mi, makasadyang mamie ali hatul, nune lunus king metung at metung, kalupa na at kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O lubus mayupayang Dios, iti sanang sakripisyung daraun mi, ilako no ring kasalanan ding dininan mung sala ning kasalpantayanan Kristiano. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Aduan mung ipasyag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilatan na ning pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan mi ing palpikasalang ugali mi at apatpat ing ketasan mi. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matanggap-tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, keng Sabadu pung daratang, April 9, ala tamu pung misa. Nune uling ing misa tamu keneng Domingu, Domingu ne pu ning palaspas. So, mikit-ikit tamu pu king basketball court ning Santa Ursula, mitipun-tipun tamu karin alas 4 ning ganingaldo, ing bendisyun ning palaspas alas 4:30, kaybat magprosisyun tamu papunta kening tennis court, karin ya pu ing mumunang misang alas 6 ning abak, kaybat alas 9 ampong alas 5:30, ing misa pamamindisyun palaspas. Dapot pu ining paruminggung a iti, atin tamu pa rin pung misa, Martis anggang Biyernes, alas 5 ning gatpanapun. Kaybat pu Lunes Santo, April 11, anggang Miyerkules Santo, April 13, atin tamu pung misa aldo-aldo alas 5:30 ning gatpanapun. Agkatan ko pu reng organisasyun, deng pastoral council president, deng chapel coordinators, tumagun la pu kareting atlung aldong misa ning malyaldo, anti pung recollection da pu. Atin tang kumbiradung pari karing balang aldo ning Lunes Santo, Martes Santo, Miyerkules Santo, para magmisa ampon mamie recollection kekatamu. Bala pung 5:30 ning gatpanapun ini. Deta pung aliwang schedule, saka ku na la sabian kekayu, nung manikwa ko pung schedule ning malyaldo, atin pa pu ata keni arap opisina, manyad ko pu karin. Anggang tunggalan mu balang familia karin ing kopya ding schedule tamu pu. Okay? Pasalamatan ko pu retang memie spam kekayu, manyad ko pung spam para king tauling hapunan ning Ginu keng Huwebes Santo. Pasalamat ku pu karetang memie na, pero kulang la pa rin pu. Makisabi ku pu, manyad ku pa pung nung atin ko pung extra spam kekayu, pakiyatad yu pu keti, ban kanita, pisulu-sulu tamu pu keng tauling hapunan na ning Ginu keng Huwebes Santo. Kaybat pu, itang Miyerkules Santo atin nang procession, pero ya pa rin pu, social distancing, paka-face mask, at paganaka ku pu, ala nang tutuki gulut da ring imahen, maliban na karing tutulak, pero ing procession, adwa na mu pung linya mingatba. Okay? Kaybat aliwa pung announcement. Keng April 9, holiday ya pu ini, araw nang kagitingan, ala tamu pin misa. Agkatan da ko pu, metung a maragul rally para kang Leni, alas 3 ning gatpanapun, keni pu king Lubao, karin ya pa magumpisa i Leni, nung nukarin ya balen nang Diosdado Macapagal, metung karing malinis presidente ning Pilipinas. Kaybat na pu nita mag-rally ya maragulan king Robinson, San Fernando, alas 6 ning bengi pu. Agkatan da ko pu kening makiabe keng rallyng iti. Deta pung e pa migdesisyun anggang alben yu pu nanung malilyari keng rally nang Leni. Atin la pung pisasaling t-shirt keni, Leni and Kiko t-shirt, by order pu, tsa 150 la mu, masanting pu ing tela, kumana ko pu. Kaybat, tinext ko pu ri Tonton Torres, ampo i Mayor Dante Torres. Pota pung atin lang showboat lilibut keti Betis. Mekisabi ku pung mayap karela. Potang lalapit la keng pisamban, nung pwede dong pakiinang bagya retang showboat da. At balamu pu, memintu la, malagwa la pung mekibatua kanaku pu. Dakal a salamat karela para kanita. Tauli pung dili. Ginawa ya pung sulat para kekatamu ring kekatamung arsobispo. Panimunan na ning kaluguran tamung anak keti Betis, i Bishop Ambo David, na yang presidente ra renggang obispo keti Pilipinas. Makaba ya pu itang sulat da, ibili ku nya keng makuyad. Inmung pakisabi da, pagmalasakitan taya sana. Aliwa ing interes tamu, nune ding interes da ring dakal kekatamu, lalung-lalu na ring pakakalulu ampong mangalati. Pagmalasakitan taya sana ing interes da ring aliwang tau. Sanita na pung pagmalasakitan taya ing interes tamu, ring kandidato tamu, ring politiku, sane lang pagmalasakitan da ing sarili da, sarili dang negosyo, makananu dang ingatan ini. Manaliwa tamu pu ngeni, Pagmalasakitan tala ring panamdaman da, daranasan da ring aliwa, lalung-lalu na ring mangalati ampon pakakalulu. Retang mapilitan pisasali da ing boto da, retang magagamit a sasali da ring boto da, retang e makaisip nanu talaga ing tutu ampong kalaraman. Ila pung pagmalasakitan tamu. Importante ya pu ing halalan a iti. E ya mu tungkul kekatamu. Tungkul ya pu karing anak tamu, tungkul ya keng kinabukasan tamu, tungkul ya keng bansa tamu. E ku pu balu nung balu yung atin tana, e gana-gana kekatamu ngeni, atin tanang utang 12 trillion pesos. Na babayaran tamu, pati reng apu tamu, reng anak tamu, babayaran da. Anya importante pung milukluk tamu, mamili tang opisyalis na talagang tapat, tutu, atyu, maratun, gagawang mayap para kekatamu ngan, at e mu poprotektan ing sarili da. At tauli pung pakisabi da ring obispo, manalangin tamu. Seryoso ya pu ini, manalangin tamu. Manalangin tamu para king metung at metung, para king bansa tamu na magsadya kaniting daratang a halalan. Ita mu pu, dakal a salamat pu, mikit-ikit tamu pu keng ngening Sabadu, April 9, alas 3 king Lubao, alas 6 king Robinson San Fernando. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Ala tamu pung assignment ngeni, uling dakal no rin ing aktibidades tamu ngening malyaldo, panikuanan yu namu pung makapakiabe karing aktibidades tamu ngening daratang a malyaldo. At para pu karing sabla tamung intention, Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Buri ko pung palakpakan yu rin ing anak kening arap. Mendatun la tela magulu ba. Palakpakan tala. Salamat kekayu. Very good. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu, mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.